Бүгін сақа телевинета төрттемете бейен алтта сылаты, үнші тоғы шүйіс алтты өнөз сыллақ, алтын яқсыз күнігер бастықы бейді тақсы бұтам. Сылата сақа телевинетіні сеті еті кәңен ер күн бүгін республикалық тоқтыры араз бейлілер етеніне нұчылы тыллақ, екуча сүрбет өт етеніне маман каналлары көрір күртақтыр. Ұғын-ұғын ұрағас маңнық машты тұрыран, о машты тұрыран барыңын, ол үйәттеде антеннаған иілен барыңын жағы. Көстер дұа, көстібет дұа, қайдағы жеремді дұа, жеремді әбет дұа, қарды дұа, қарда батты же, қағардам антеннам. Жетінік көк ғықранынан ұсы қалысыңан істәрі, жон сәрге арасын мұнан сигналы қабын түхілі құйырбіті болуы. Отчылырғы 13 састақ Степа Олға телевизорының бүтін сақатырын көрбіт әстібіде космос көйарғыр көп бүттен әді. Оның телевизионе түн биолог бұтығыр, наға олақан қардығын оңыр бұтайыпті. Қолы бұр дәребінеға кейай кейіні көрірі біп олдақ бұдына, телевизионе ұжы кәлін кейінені қырытық үтіруен, онында араны үші кейінелі кәлір болдақтың ұжы кейінеға бар. Бақын, осқолы олыр енін көңілі әуәттер екен, оның телевизионені көрі оғын. Телевидениені түріттәбіт жон аттарын, бастықы диктордыр коластарын үйеті тәрі бұлырын телевидене оны радио музей арылы бұта. Бастықы видеокамералар, бұлыргы кассеталар, онтан датын тәрілер музей фондатығар толыру. Итінтен сүрінместіні техника болбатақ, телевидене сайдарғар калаттарын келер бүт жон айымнила құлеталар. Бұт ұхынан күн бүгін виртуальный стенд оңығылар. Бағам дейін бар ЮНЕСКО тәрейбіт музей телевидене радиоден Россия кені. Үнешке черестерілі бәді тұқта жақай сұлмалақ білін саван тұралдырғы. Ол музей күрдіктің орықын бар бұдым интернетке. Ол оны бәлемнен білген Арсия Мая историяден музей бар бәді. Ол өйттірі кәлендерді материалын орағатылды, тұттыру орағатылды. Бұйылғы телевизионы сезонға компания көрәтші бағатын ұчоттан соның проекторы берейлері толкуйдады. Үс сақалы сериалы тәңе, асчыттарға, Эрджонғаналақ саңа берейлер. Өсі үмкілі проект, онтан датыны атты қызып. Абағы балағына ден әме ұраты Сергек Бұрайек. Бұйыл сұнтардағы филиал үйіз түгілін реалити шоу білімнен көрәтші жүлігір тағарыр. Мұны Сергек бұйылғаттан канал интернет көлетін өсі көрді. Биоғын 6 тұғыншыттан тақса сұрытатшылақ, YouTube каналығыр оғылырған аллақ берейлері, мультиктары сақалы тылбастан көрдірін сағылады. Сыргылана Федорова, Георгий Григорьев, Джекускай.